Tini hwnkhe guys, norok to saimano kana title tei thumbnail nugwi tini tam sokpaikha ani. Hwnkhe tini hwnkhe Google AdSense pin sokpaina. Hai. Google AdSense pin sokpaikha ta. Rang bagwi. Mane Google o buphuru 100 dollar kao, aphuru hwnkhe rang withdraw khaimanai, tai 10 dollar kakha hwnkhe nini Google AdSense pin post office o sokpainai. Hwnkhe norok to ang verify hai, verify khaima phunuk glakha, sudu omo simi phunuk sinai. Haikhe, hwnkhe asole omo jora kolokma wngkha, omo hai sokpai mane ang to YouTube ni aswk kwrwngya bwla, hwnkhe aste aste YouTube o naikha, hwnkhe wngkha ani YouTube tei problem bo aswk no wngkha. Tamni eko bo wngkha, reuse content bo phaikha, hwnkhe reuse content phaiwi, tamo khaikha, reuse content phaiwi, mane jotono no ang call khai help sankha, joto ba kotor kotor no ang call khaikha, hwnkhe borok ano kunu guideline riya ta, mane saya ta, hwnkhe ang bo khoroksa Tiprasa belai header, borokni haino ang bo YouTube wngna muchungo, khlaina muchungo ta, hwnkhe se sabo saya, baksa saya ta ano. Kok kwrwi kaisa Kokborok Tech Entertainment rok, dara no belai belai khe hambai ma rwkha bono. Bo ano kaisa guideline rwkha, mane reuse content, YouTube reuse content khaimani bahai khe remove khainai. Bo ano kisa sakha khe, bo hai khe sao, buini content no ta dadi hinwi rok sakha khe, nijini face cam video khaiwi dadi sakha. Thik ase, ang omo haino dakha, haiphano bo try khainai bo manliya. Hwnkhe ang nini sak sakno YouTube mane kotwi feedback twi korok khaikha, application rok thokha. Hwnkhe olo khe video kaisa ang face cam khai 1K, nijini video no 1K kari rwkha, hwnkhe ani reuse content bo kwmai thangkha ta bini hai. Hwnkhe ang copyright strike bo ani YouTube phaikha, copyright strike phaimani omo wngkha ta hwnwi ang copyright strike dui bar phaikha do, takhuk ang saimanya ala bini video rok no hai dai tongjago ta. Bubagra no copyright strike ri rwkha. Ta ama hai copyright strike phuru ang onek no YouTube chalokya 3 bosor hai wngwi tongkha. Nini bwkha phaliya ta, strike se khaijak ba. Nini ba kalai khe iko ba. Ang bagwi onek no try khaikha, try khaimani oro last o tong khaikha, bwkha tong khaiya, ang tei bwkha bono no tei chal khaikha. Nini ang video sa delete khaikha, video sa delete khai, prai beri zero khaikha ta, bini ang video ya. Video khaimani ang bwkha tong khaikha, views ko ai ko, copyright strike ni kwmai thangkha ta. Hwnkhe, omo haino wngkha. Omo haino ta YouTube ni problem bo, mane, bui kotor khaijak bai kheno aswk khaio. Tamo khaikha, tei khe juda khaikha, watch time, watch time to up down wngwi tongo, mane, video bai khe up down wngwi. Tei watch time bai bo chinta wngkha, tei watch time bai karnai, omo chinta khe, tei khoroksa borok Dev Guru hinwi khoroksa tongo, borokno thoki chana bachaikha. Ta a video no ang phone record khaiwi narikha, mane bini call record khai ta ang call bono call khai, mane kuk kutu kha, call record khai kuk kutu kha. Ta record khaimani no ang narigwi ta jora bini video viral ma jora khe ba, ang rikha ba bini video no, ai bini a je record no video swlamwi YouTube o dai rikha. Puila khe ang just dajaya record bo khaijakya, ulo se ang muitu man phatsa khe mane record khainani bai khe record khaikha, record khai dai rikha. Tei je somoi da puila khe views thangya tongo do, ulo khe ma ma hai views thangkha, hwnkhe subscribe bo bari kha, bari thangkha. Bwkha tongthok ta aswk khe a jora Christmas kelor choli tongo. Hwnkhe tok tongthok kha bwkha aswk khe tongthok kha, hwnkhe tamo khe aswk khe ma aphuru hwnkhe tongthokma tongthokma watch time bo complete wngkha do. Mane aswk video naijak kha lakh nahai above naijak kha ta a video. Hwnkhe aphuru khe tamo khe tongthokmani le Mane watch time karnani bagwi to chintai riba. Ta amo se watch time kaithang pura. Kaithang khe tongthoka. Khe tongthokmani tamo thangna belai tongthokmani tongthokmani tamo thangna ani phone. Pura kwlai se phari thangjak khe. Nana se khe suang thang ta kwlai se phari thangjak khe. Kwlai phari thang display pura kunu kas wngya thangkha. Khe phone paina bai chinta wngkha. Onek chinta phaikha hai se. Phone paina bai bo chinta wngkha khe tamo khaikha khe. Rubber kisa tongmano phalkha ta, phalwi ang paikha ta phone. Aphuru se tei haini hai nuk khainani, mane YouTube no taisa active khainani ta. Ang khaibai kheno reels content rok ma hai rok khaibai kha, reels content paikha, reels content paimani khe tamo rok kha. Omo no wngkha YouTube ni wngkha ta, kosto bo wngkha se kheno. Buibai bo hwnjakha YouTube ni mane problem mano solve khainani bagwi call khaiwi ta. Omo hai rok wngkha. Hwnkhe aboni sai taksa jora ani friends rokno, mane ani YouTube ni friends rokno belai belai khe hambai norok aswk ano chubamani bagwi tai help khaimani bagwi. Asa khaio ani YouTube ni friends rok ano nwngbo khoroksa no, nwngbo khoroksa Tiprasa hinwi no uansugwi ani video no naiwi norok chajagwi obono, obono rwkha ta, karwi rwkha ta phainani bagwi. Tabuk kokrwi tabuk rang phainani khe to $100 nangnai, tabuk $100 karnani bagwi chesta ma. Yes. Kokrwi tini video aswk nang sinai. Hwnkhe next video o malainai. Tei ang oboni aswk to hai content kaham to tubui mangla. Content kaham tubui maya mane no yang dollar rok ba up down wngnai tei views rok ba up down wngnai ta. Tei kokrwi norok chajak khe ba naidi. Chajak khe ba ta naidi, mane ani content video no ta. Tei asa khaio ani audience rok, ani je YouTube ni friends rok naiwi no hai asa khaio ta ani YouTube no. Kisa pa naithothok, mane views bari drop hai ta. Tei kokrwi. Thansa swkang rok je YouTube thungnai rok jotono wng tong thung jadu. Mane bwkha logiya, bwkha bara wngwi yakar bai kha. Ekhon ang simi bwswk logwi tongo, tabuk jora sogwi. Hwnkhe nokno to omo phunuk glak kha do, mane omo je khe phunuk glak kha.